tigana yibona umoncho muregere togendera kumurekera ali agendete gukorekana igono umubungo tuja Southampton Kibagendi agendete nemero beri yayo gukirania magendero nabo igone chire chego cya samenyi bensemejo atirito kolero ni gatare chiskuru nyena gote abuna nachi ko bwati ase amangana rengetama gacho gati yabo okwaga birahasi amo naenda mange nabone chichombo chobo cyuna chiskuru icyabakagotara ritokolero rero kuko nabo igoni gobono Kibagendi habereka gote abuna iganga yano gukirania magendero chinga kiechiniga arokana ko yemocheke gambira nabo igone serikali abo bono baligeti go tugutirare amangana regete CDF na gote abuna nenchire mu yokonyara kuremaria obokoreri asijibunge umurikeito dipona sanya na ataramu nera chiskuru chi ao na gutwareganira boti rokubwatia Etaro yo mujumbo kitutu cha South Mheshimiwa Kibagendi yacha kai mambe ya lero asogusilia emerobilio ao asochiskuru. If you are happy and you know, say amen. Nigo ba mogoko munene asababu atani bebunge ya kitutu cha South. Abubo igo baba bakogokera emerobilio ya magenderero agendere tokokora. Uko nemeye skuru yoboroso ya Ruora nigo aboli abayiboli babe bakolinda abana babo chinga kibarenka abayiboli muregaiga egente kenyigweta abana bago chabati bongo isika. Even you as a parent, we want to start taking action against the parent of that kid. You have a responsibility to take care of your children. Sasa pia wewe ambaye unajihusisha na mtoto, akuwe ni mtoto wa primary awe ni wa secondary, wewe hiyo inaitwa ni kunajisi, na wewe utafungwa miaka mingi sana. Msaidie kuchunga watoto wache shule kila siku, na watoto wapate yale ambayo yanafaa nyumbani. Gusangana babwatani beskuru yoboroso ya kyombetani gabakagosyolia emerobilio yebirasi hasiboigo abagakulire yo guchikogendera gukirania magenderero na betega kulieira engakiye kampeni. Huu tunataka tujaribu tuwafanyie ujenzi wa vyoo. Tumeambiwa the toilets are not so good. We will have to do. Na pia ningependa kuahidi shule hii kwa sababu tunapendana sana. Next financial year tena mwalimu, sababu unaona hizo madarasa zinaonekana vizuri, zile zinaonekana vizuri, hizi zinaonekana vibaya, si ndio? Next financial year tena tutajaribu tufanye another 4 classes. Chinga kigora amagacho aseskuru yoboroso ya inanda comprehensive form na St. Catherine iranda ingamoje serikali asogo cha komurobilio o Social Health Authority batarasangerera habirengerero kurwa saba na inchi insurance fund ibata etego sieka bacha kegendo gekoroku Social Health Authority. Social Health Authority nobo kurumi asengenjo gotiere ko dikichibesi nyinge kurwa ase payslips tia abantu bali kire Kenya na abana inchi bakawaida chibese bagwakana n'icyego na the services bat gochikonyora echirense gwetani chiri bare konyora ase NHIF na ende chibese echiruto na abantu bae batagetwakane 104 billion ne chibese chinyinge na ende nko batebya bagusi gakinto basa kungainu na ende muroche buna tuwa umire nche birengere byane na abana inchi bane na kibago konyeka Gachagua ntete nkubori ayokubori nkia akogenda nki Gachagua akore muntu tuchandire kenyeye gakoro William Ruto nero gwente kogendanga ukona negetaseni Kiandizi TV nigo abolia ikigambero kuligererio yabuye kiganja kya NGCDF serikali gwetera chikot ya tebire nkurusiere chibese kya NGCDF chibese iki cyabere kigokonya abana inchi sana oroche chiskuru cyaito in the constituency chiskuru across the country offices kya chiefs chi police station tu agachire ne chibese kya CDF igetogo teba ekitari kerengererikia na ende tu moto tebe egento huneke mbabwenete gukora egento gekuru public participation asengencho it is the middle class and the rich who think that NGCDF nechibese tyomo chumbe kya mugu igetogo tebi our courts chinyare korengereria naki ebese yanyandre go change the community. You cannot compare chibese kya NGCDF nechibese no enchiri chigo che county ase egasi kyanyandre gukora. Yiko ripotelia ketaseni kiao Kiandizi TV kurwa sebunge ya kitutu cha South Imeye County ya Kisii. Letera nenkoro kwa Dipon Asanya.